Abatimbo Eko. Abatimbo Eko. Ni ukuvuga ijwi rigera kure. Kandi iryo jwi ni iry'ingoma. Ni iry'imico kama. Ingoma ntiduvuze ingoma gusa kuko turafise n'izindi ntambo bijanye n'imico kama. Ego. Ku kazina basanzwe bakwita Ndegamuti. Jewe akazina kiwanje nitwa Ngendabanyikwa Simeo. Hanyuma nkaba ndi umutimbo kandi akomeye wa kera. Nkaba nkwije imyaka 65. Mvuze ingoma navugije ingoma mfise imyaka 5. Uca mwumva imyaka mfise niyo kuvuza ingoma ko ari imyaka myinshi. Ariko rundi ruhande ngira sinzi ko ari wari amateke menshi kuko ufite umubiri ugikomeye iyo myaka uvuze imengo nawe yibo. Oya amateke n'imyumbati turayirya. Turarya imyumbati, turarya amateke, cyane cyane ubugari bwa bigori buravyibushe. Bugakomeza. Ego. Ego. Muvuze ko usanzwe uri umutimbo. Kubera ko utitwa umuhebera, kubera ko witwa umutimbo. Ndi umuhebera nkaba umutimbo no kuvuga bitandukanye gute ibyo? Gutandukanya umuhebera no gutandukanya umutimbo. Umutimbo ni umuntu avuza ingoma atazivukiyemo. Umuhebera nawe ni umuntu yazihebeye kuva umva nkubu nka jewe na ubwana bwiwe. Yego. Turi kumwe n'uwo mutamubona twe dusa n'abahi nawe turi mu mugwi wabihebeye ingoma. Yego. Tukaba mamuko y'iwacu tuva muri Giheta. Yego murazi Giheta ni intara ivukamwo ingoma. Ivukamwo ingoma ni ukuvuga imico kama ingoma bakubwira abatimbo canke abahebera bose bamuka mu Giheta, mu Gishora. Yego. Okay, mpereka akamikro mugenzi wawe Sogo nawe twizere ko muri amahoro. Yego. Twe dukunda kwifuriza abantu. Yego. Twe dukunda kwifuriza abantu amahoro, amagara meza n'amafaranga. N'umufuko uronke. Kuvuga rero cyakazira kanje nitwa Mboninyeretse Dominico. Nambuka mu Giheta. Aho uri ngahe Bujumbura wavuye hariya ruguru? Yego, nambuka mu Giheta, nkabambuka mu Kigabiro cyo mu Gishora. No kuvuga jewe sinusigura ngo ingoma nazitanguye gute, nakuze mbona ndi muri zo. Iyegereza akamikro gatoya. Kuvuga rero n'igihe bimika ntare ya gatanu, jewe umusozi Nkondo narawuduze nja kwimika umwami. Nje Kiganda. Yego, rero ndabandanya. Rero gushika mbandanya iyo mico ndayibandanya rero muri Genese Sport naho abarangomwa batujya muntu tumuna mu buhinga budasanzwe, reka tumumanikane aje gufatikanya n'abandi bagira umugwi witwa Bare National. Ibyo rero narabiciye. Harigeze mukubitira hanze kuratira amahanga ibyo mushoboye. Ndakubwiye rero nyine natanguye kujya hanze. Nahereye kwa Jomo Kenyatta, niwe yatwara igihugu cyo muri Kenya. Mvuyeyo nja nkubitira mu Buganda, icyo gihugu cyatwagwa n'umwami yitwa Idi Amin. Idi Amin Dada. Uvuga no ku kirimbi we narashitseyo, aratuvugiriza ikorodeyo, yaravuze ikorodeyo. Ibintu mwe nibyo ni ukuvuga rero naciye mbandanya n'ibindi bihugu, ndagenda. Ni ukuvuga Ballet National nagiye kwinjirayo maze kujya mu Bubirigi, maze kujya muri Amerika. Nivyo bihugu nari maze Warambutse kujamwo. imipaka. Nivyo bihugu sa. Urambutse imipaka myinshi. Narayambutse, niho rero kubera umurisho w'ingoma conyine. W'ingoma niwo wanjanye. Rero nahava rero bamaze kungomwa abategetsi bo muri Jeunesse Sport, nca ndaza kwifatikanya n'abandi gukora uwo mugwi Ballet Nationale. Aho rero turabandanya turasohoka. Numva ko bwa mbere ho twasohoka ari ngoma gusa, ari umugwi w'abiyeretse, ukaba ari umugwi w'abiyeretse gusa. Hoho rero dusohotse twaca dusohokana intambo zose zigize iki gihugu cyacu, abahungu, abakobwa, tuvanze uko amadasi y'abakobwa ashikiriwe kubitako. Ni ukuvuga nicyo gituma twaca tugira igiteramo kirekire, kubera twaba turimo abantu benshi kandi turi bakeya. Ni ukuvuga rero n'ubu rero ko nshoboye ndahendahenda, naho undi mutama imyaka nayo mfise imyaka 70. 70, kubera navutse mu 55. Niho navuka. Reka gato nibarize uyu umugenzi wawe. Kuri ibi ibintu by'imico kama uko biri kose ni ikintu gihuza abantu baba bazinanye cyangwa batazinanye. Yego mwe. Kuba uyu munsi mwahuye uyu munsi, hari kuri ihangiro? Mu ihangiro twebwe twihaye n'abantu bavugije ingoma hirya no hino kera, ico bita umu artiste. Twebwe urabona hariho abantu twagendanye bari Buraya, hari na umva je nk'iburaya narahatembereye, twagiye mu Bufaransa, mu Bubirigi, mu Budagi, muri Espagne, muri Autriche, umva twaratembereye mu bihugu byinshi ntovuga, mugabo intango twahereye mu Rwanda. Jewe kugira ngo mve ruguru nza, urabona no mugwi ngahanye aha muri tourisme mubona, ni jewe ndi président fondateur w'umugwi wa tourisme. Ego. Ahanye ibitabo biriho ngaho birazwi. Umva twebwe ngahanye umugwi ni umugwi wo guhuza, twashatse kugira ngo abana batonyi bazegume babona yuko twebwe abatama n'abatamakazi tukibandanya wa murisho, kugira ngo akaranga ntikazimangane. Murabona muri ibi bihe abana bakiri bato umenga ntibita akaranga. Bitambira umuziki. Bakunda umuziki, karaoke. Muga twe dushaka rero yuko ako karanga kagaruka kujya kwa kera. Mubona abana bahera mu mbari bigishwa ibisokozo, imbyino. Nivyo rero dushaka gukora, naco gituma twahuye turi migwi itandukanye ngaha hanye muri tourisme, tugahurira ngaha muri iki kigabiro, kandi iki kigabiro kirimo aba diaspora benshi. Ariko Bavuye baciye ngaha. nabo nyine baciye Baciye baretswe na twebwe nyene ko ego hari n'abandi ndazi murazi imigwi yo muri mairie ya Bujumbura, hari imigwi myinshi. Abo bose rero dutegerezwa guhurira hamwe, abantu bari hirya no hino dushaka guhurira hamwe dutegura ikintu kimwe ciza kivuga kiti aba batama bari hamwe n'abana bo hirya no hino bazovuga bati reka dukurikize kajya karanga kabajya batama. Niyo ntumbero yacu twe twihaye kugira ngo abatama baze bagume donko abana bagume bakurikira iragi twebwe tuzoba twabasigiye. Ego. Mwokwegera ngaha, mbona ari uwundi mutama w'umukurambere gose. Ego. Ari bupiye. Ego, muntiriza akamikro gatoya. Sogo mwe ndabona murabakurambere gose, namwe ngwingoma mwarazishiyemo. Turasumbasumbana. Turasumbana kabisa. Iyegereza akamikro gatoya. Akazina gasogo babikwita gute? Jewe nitwa Nicenzi Jean Pierre. Yego, Nicenzi. Mwengira ngo imyaka nikirenga ugeranije naba. Ha, aba ni bakuru banje kweri. Kweri. Sinobeshe ngira sinababeshe. Oya. Bakuru banje kabisa. Ariko nawe umurisho w'ingoma mwarawuciyemo. Basha. Umengo niyo navukiyemo. Kandi je ntavukiye ruguru. Wavukiye ngaha mu muji? Aha, kandi nazigiye aha nyene. Aha nyene turi i Bujumbura. Muri ikibanza cya tourisme? Oya. Angahe i Bujumbura? Muri Ballet National. Ndi umufondateur wa Ballet National. Okay. Hari akantu muta kenshi ku bantu bakinye imipira y'amaguru bavuga ngo akantu kabawigeze bagatunganya n'inkino bakaja guhura bawigeze. None ko mbona namwe bwe muhura mwaraciye ku murisho w'ingoma, birakunda ko mukora ikintu mugatumira abantu bakaza kwihera ijisho? Naragize Imana. Narahezagiwe n'ukuri. Ko nagiye muri Ballet National. Ballet National nayitanguye. Iyegereza ka micro. Ballet National nayitanguye. Nari fondateur. Yego. Uyu uye mutamu. Yaraje asanga muri Ballet National. Yego. Ari yondi. Ingoma narazimenye. Niyo nazigiye. Hariho abankadrere muri Ballet National bakera. Bankadra kuri ibi vy'ingoma nyene. Ivy'ingoma, intambo. Kwiyereka, gutamba intambo z'abakobwa, z'abigeme, gutamba intore, gutamba intambo zose z'u Burundi. Urabona? Twarazikoze zose. Hanyuma namaze imyaka 40 ndi muri Ballet National, imyaka 40 arico nkora. Kandi nkuko bagenzi bawe bavuze ko baserukiye igihugu mu mahanga bajanye no kuratira amahanga ingoma y'u Burundi, namwe bimwe barabikoze na cyane cyane nona muri iyo myaka 40 mission zose zabaye muri Ballet National narimo. Niba baraparticipe muri Ballet National barazi ko twari kumwe nabo, kandi nukuri Imana ibahezagire naho twavanye ibataye akaranga. Muravye gamuta nk'ubunye nk'abaciye mu nuvuga ko mufite experience muri ibi bintu bijanye n'umurisho w'ingoma, uyu munsi muravye murabona amakosa abakiri bato bakora muri ibi bigatuma ejo kumbure muvuga muti ntibizoba bidashika. Amakosa barayakora. Urabona kila kintu cyose ni discipline. Yego. Hataye discipline mu kintu cyo cyose, ari intango ari cyo cyose. Ifuko haba discipline. Discipline bayitaye bakaca umurongo bakaca nyuma y'umurongo. Baba bishe ibikorwa byose. Barabizi nabo nyene kuko kila kintu ni discipline. Yego. Ta discipline ihari nta kigenda. Numvise gamuta wewe uri umurongozi reka tuje dukoresha imikro. Nk'ubu intwaro guverinoma niki mubona yoshiramo ingufu kugira ngo kumbure kino kintu nkuko cyatewe iteka n'amahanga na ONU noneho yarushiza kugira ingufu gusumba kikaba cyo kwinjiza n'amadovize menshi nkuko namwe mwavuze ko mwashinze intuze ngaha yacu ijanye n'imico kama. Ubwa mbere icokogwa bwa mbere twosaba leta ni kugurura imihora, hanyuma aba bafise iyi mpano bakaza bakagenda mu makungu, kandi iyo bagiye baje bazana ayo madovize bakeneye, kandi ayo madovize abaje gusahiriza igihugu. Hanyuma ikindi naco nosaba kandi guverinoma ni uko yobikwiragiza mu gwaruka, ubwa mbere mu mashuri. Murabona kera mu myaka yahera, nta shuri na rimwe muri aya mashuri yisumbuye batarivutse ingoma. Ni ukuvuga ko ari ukugira ngo iyo mico n'akaranga. Uyu munsi nta bigihari? Je ntabyo mbona ku mashuri kweri, ni bike, ni bike. Numva n'ibisanzwe biriho ni vyariho vya kera, ariko rero urabona amashuri yariyongereye, yaragwiriye, aba menshi. Urumva rero icosabwa coba ciza nuko amashuri yose bohera kwitsitso. Burya rero akaranga gahera mu ituta. Ituta rero ni barya abana batonye. Abatonye rero babikuranye, ni ukuvuga barinda basaza babikuna nk'uko twebwe twabikuranye. Twe twabire turi abana bato, urumva dutegerezwa kubikurana. Urabona turabisazanye, naco gituma twifuza yuko nabo bana rero bokura bafise uwo muco wo gukunda akaranga, cyane cyane akaranga saki ingoma gusa, oya, nakaranga kajanye n'ivy'igihugu. Murabona hari intambo, hari agasimbo, hari ubudemera, ewe hari ubusambiri. Aho ntubona ngahanye umugwi twebwe twashatse kugira ngo duhure, kandi kugira ngo duhure tuva hirya no hino. Ejo tuzokora ikintu, sibyo, ikintu kandi gikomeye kugira ngo iyi mico ya kera muzosanga, hanyuma nimwagaruka muzosanga twaberetse ingoma n'abigeme. Ejo tuzobereka akanyarusizi, tubereke n'izindi ntambo z'ugwedengwe. Umutsiba ntimwawubonye, barakanyuguta rwose. Aho rero ibyo byose nibyo tuzokoresha. Abakenyezi none mwari kumwe nabo nyene, uko biri kose murabasumbira imyaka, ariko nabo migeze kuba musohokana kera? No, bajya bose bose twaratemberanye i Burayi, twaratemberanye kwera, ego. Twaramaranye ibihugu byinshi rwose. Hari n'abagiye imbere bari muri Ballet Nationale, bagiye, urabona kera nibyo namye mvuga ko kugurura imihora. Murabona ubu unye hari igihe usanga hashaka gukora mpinga yanje, mwana wa mama. Ivyo rero twari dukwiye kubisezerera, hanyuma hakagenda ababizi, hakagenda abo igihugu cagomwe, hakagenda abo igihugu kiri hariya hiyanaka cagomwe. Urabona nk'ubu urashobora gusanga nk'umuntu yagomwe n'Ubufaransa, hanyuma ugaca usanga uwundi arinjiyemo ati uyu mugwi ukanaka ntuzujeyo, ndafise uwundi mugwi. Ivyo rero twari dukwiye kubisezerera, tukugurura imihora. Urabona ko twatomboye ingoma zikinjira muri UNESCO, ni ubutunzi bw'igihugu kama. Rero ko ubutunzi bw'igihugu, ego, nico ndiko ndashaka nsotera mjamo kugira ngo abo basohotse iyo bagiye kugira spectacle hanze bazana amadovize. Urumva ico gihe bazanye amadovize, bagiye ba présence n'igihugu. Hari igihe je nagiye, hari igihugu twagiyemo muri Espagne, hari muri twagize 93. Hanyuma twe dushitse batwita ko turi Abasenegale, bakarondera ko turi abantu, donc abantu bo muri Mali, abantu bamenyere hariya. Tutoya twe turabarundi, bakarondera Abarundi kubera agahugu kiwacu ni gatonyi, ntibakamenya. Mugabo twe tumaze kubabonye idarapo tutsinze nk'abantu, ukabona idarapo rirahungabanye, ati bacamenya leta Uburundi, yego, bakabakimenya. Urumva naco gituma tuvuga tuti nibugururira ibihugu, ko hari ibihugu bitatuzi. Mugabo ingoma nk'ubunye ufise nk'umuntu agufasha wahariya hanze, ugaca usanga atumye ko wa mugwi ugenda ujanye idarapo, ico gihe idarapo kandi rica rihungabana, igihugu gica kimenyekana. Kandi niwagaruka nawe uzana amadovize igeze ngaho uyavunjishiriza aha, uca wisubira muri twa turundi twawe, nabo bagaca bayagura utundi, nuko ni hego. Umusega muta. Kumwunganira uye, aba artiste nabo gutinya ko bafise ubushobozi bwinshi bwo kuzana amahera mu Burundi. Kandi rero iyo bavyakunda nkuko uyu mushinga ntabivuze, bo vyoroshe kugira ngo ubutunzi buboneke ngaha mu Burundi, ko birakunda. Je ari ahantu igihugu nagiyemo, ahantu bita hari muri Canada, Montreal. Hanyuma umuntu arambaza mbega Burundi buva he, buva mu yihe continent? Umva ni Afrika. Uwo muntu yakubaza yari umuzungu? Yari umuzungu. Uburundi buva he? Uri mu kahe kariri? Akandi kari kaheye. Je naravye hose ndabura. Naravye hose ndabura. Hanyuma acambwira ngo buherereye, azana rwa rundi rw'isi yose, rwa Robe Treste. Undangira aho Burundi buri. Na jewe ni buri bamare kukubesha, bazanye akantu k'akalupe, undabira ngo urabira ngaha, undangira aho Burundi buri. Yega na Burundi ndabubura, ariko hanyuma ndamubwira nti ahantu ubona hari Congo canke Zaire, ucumbwira nje ndabukwereka. Niyo ntuze. Turaronda ako Kongo twace twibona, tubona na Tanganyika. Rondera rero Burundi aho buri, rondera u Rwanda aho ruri, nta buriro. Je ndamubwira vraiment ntabwo mbona ngaha, ariko buri dans les environs ahanye na hamararaba aratora ako kantu. None we wavuye hariya ushika ngaha aye hari Montreal, hari Ottawa. Hari Ottawa. Namubwira kweri twe tuva aha nyene. Mugabo mwari mwaringanye. Mwari mwiyumva gutega muta nk'umuntu akubwira igihugu cawe kumva ntakizi kandi wewe wabuhazi? Ntivyabababaza ukuntu? Twebwe twarabona yuko Burundi ari buto cyane kandi utimenyekanishije. Bateza kwimenyekanisha ko ni Burundi ufise nibumva gene turi hajya. Nabo mukubise umurisho w'ingoma baratangara. Nta muntu umva gukoma amashi. Barakoma amashi bigahera. Bamwe bagatangura gutwenga, bagatwenga bigahera. Nyuma bagatangura kumera nk'abarize. Nk'abarira. Kuye gutangara gusa. Kubera kuryoherwa, baryohewe. Abure ngene badufata. Asha. Amadolari kabura bayashira, bayatahariya. Bariko baraprodisa gusa. Bagata amahera. Yumvira. Twebwe natwe tukarengegwa. Twarabami nukuri. Ncamake. Okay. Mpera mikro mugenza we gatoya. Mwavuze ko mwebwe muva mu gishora. Mu gishora nuno munsi harashakira ingenzi z'abanyamahanga, donc abazungu. Yo. Kenshi nta munsi numwe wijana batakiriye abashitsi baza kuharaba. Kubera ari umwami yahungiye. Umva rero mwezi Gisabo. Hari Mwezi Gisabo. Hari kirimba ciwe. Ni nkiratiro rero nta munsi ushobora kwijana atabazungu baje kuharaba ngo bavisite. Nk'ubu turi ngaha ku cicaro ca kibijanye na tourisme. Yego. Ngaha mu Burundi. Yego. Kubera izo ngenzi ngaha nazo zitahaza. Nuba nta kintu coba kireye ngaha borema ngaha zangenzi zigeze gace no ngaha. Iryo rimentanya rero kumbure niryo ridashoboka. Bakakirema donc bakarema ikintu cyo kwega izo ngenzi. Oya ibyo ntibyokunda kandi hariya naho ari byabereye. Wewe umva bagize ikintu barementanije, urumva nibo babinjiye mu bintu by'ibinyoma. Reka rero kiriya kintu ko kiri hari umunsi bashatse kucimura naho. Umunsi bashatse kucimura nibaza yuko hariya haroba hameze nk'asubiye hasi kuko urumva ngabo bahasubirije. Hari ico none hari ico ubonaga muta donc nka nk'intwaro leta yokora kugira ngo hagire ingufu gusumba hariya. Hariya ingenzi nyinshi gusumba hariya. Icyo mbona kandi bari no mu migambi bagomba bahashire amahoteli y'ingenzi kugira ngo abazova Buraya ntibirwe barasumbuka bafata amahoteli Bujumbura bukeye baduga Igitega baca baza direct baca birarira no ngaho baca birarira. Ubunywero n'uburiro byose bihari, ubunywero byose bibe biri ngaho byose. Icyo nico numvise leta ifise ku mugambi. Okay. Ariko nk'abakurambere kandi musanzwe mukora mu gisata c'imico kama, ico gisata c'imico kama ni naco nyene nyirango novuga ni nk'umutima w'igihugu woshika ingenzi. Yego. Havuyemo ibi vy'ingoma hari ibindi bintu mubona byo kwega ingenzi? Ni byinshi. Ni byinshi kurya babisiguye. D'après ingoma hari intore kandi nazo nyene. Oya, ubu uye ntazi z'abanyakirundo zibaho kubera ko ballet nationale yaje, cyo gituma ikiforuma les jeunes b'intore, urumva, kuko twaravyize mu formation nko muri ballet, ko je byose nabigiriye muri ballet. Nko muri ballet intambo zose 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 z'Uburundi zose turazizi. Zibaho kama z'ikirundi zibaho. Jewe intambo barazizi. zose z'ikirundi ndazizi. Bashaka ko foroma intore ndaziforoma. Baraziforoma. Bashatse ko foroma agasimbo ndagaforoma, shatse ko foroma umuyebe Nuko ndawuforoma. nyine. Shatse ko foroma ibijya intambo zose, budemera, iki gisuru babitavye ngaha aya nayibonye bimwe bimwe nabibonye. Ahubwo hari umuzungu mperuka kubona yakoze video kujya kuntu birabisha ko amatelefoni gutya, ageze ku kibuga c'indege avuga ati nimba Uburundi ari aco gihugu mpejeje kuzunguruka, kimwe ngo mu bintu abantu abanyamahanga bakwiye no kuza baraba ngo n'abigeme baho barimo. Naco gituma natwe tugendana n'abigeme, kuko abigeme ebwa burya urabona abigeme nabo bafise impano kandi ikomeye. Urabona hari intambo nyinshi, hari ico bita ihunja, hari ico bita akanyarusizi, aho barabatamba ubudemera, barabutamba. Hari izindi ntambo n'abakobwa n'abahungu, urumva bivangatiranye, hakaba n'intambo ziwabo zonyene. Urumva intambo ziwabo zonyene, ugaca usanga rero iyo mwabihurije ko hamwe, uca usanga uwo mugwi uko ubwira ngo uroroshe. Aha nico gituma twe tugomba kuvyara umugwi ukomeye hamwe na leta izovuga iti bajya abakurambere nivyo barakunda akaranga, nizere ko bazodushigikira. Barashoboye. Ariko uyu munsi kenshi ahantu akunze kuba ariko aravuza ingoma, kenshi uno munsi harazamwo n'abadamu canke abakobwa batamba ibindi vyabo, kutari gutamba ziriya ngoma kurya abatimbo babigira, mugabo ukabona nyene ko bariko baratamba ingoma. No ngaha nabibonye. Umudiho ukaba uw'ingoma. N'umudiho. Bawita umudiho w'ingoma. Batamba ingoma kuko umukobwa yemerewe gutamba, Gutamba, ntiyemerewe ntiyemerewe kuvuza. kuvuza, ni kizira Nico kuvuza. Kera none ivyo vyari bihari? Byariho. Yego, Ahubwo niyo byariho. mico kama ya kera, uwo twobona ariko aravuza ingoma no mu gutamba, mugwi, ntibemerewe kuvuza. Twebwe uwo mugwi twowitwarira. Yego, umukobwa ariko aravuza ingoma twowitwarira. Kubera iki none abishoboye nawe? Ntavyo ashoboye kuvuza ingoma. Ashoboye ashoboye gutamba. gutamba. None wewe Nta wewe nk'ubu camye. unye urabona ko ingoma, ndaguha akarorero, ingoma irafise amabere, sivyo? Umugabo nta mabere afise, mugabo arafise imirisho. Kandi arafise Urumva arafise ingoma irafise inda, n'umugore arafise inda, mugabo umva umugabo inda yiwe uzurabe usanga ikwenuye. Nimba watoye ico kirundi aha ho rero. Bice vyumvikana ko Biragoye uwo kubwira uwo zirora iby'ingoma rero ihagaze ngaha. Yewe, sindakubesha, twarara akamaro k'ingoma. Ingoma, kubona ingoma mwe mubona tuzivuza, mugabo kwitwa ingoma naco gituma twe duhagararira ako karanga mu bigeme ko badashobora kuvuza ingoma. Tuzokwemera ko batamba ingoma, tuzozivuza nabo batambe. Ni kuva kera n'umwami abagiye kuganura, nta mukobwa yavuze ingoma, yarazitamba. None baryoherwa yemwe, boreka gutamba, baratamba. Oya, Mugabo ingoma kuvuza, mugabo kuvuza oya. Barazitamba, mugabo Oya. ntibazivuza. Oya. Nivyo rero, reka rero Mugabo murakoze ntibazivuza. rwose. Burya ingoma ifise Genda ibice ahubwo byinshi. jewe ico nosozererako, nsaba n'ubundi leta, nsaba leta yuko yoreka twebwe tukigenga, ni ukuvuga turonse akantu leta ikatureka uko turonse ako kantu, tukamenya ukuntu twe twijana, tukagaruka tukamenyekanisha Uburundi, Abarundi bari hanze bakaturonderera twebwe kugira ngo tuzane amahera y'agaciro. Donc abari hanze bakabarundira amasoko hanze. Kugira ngo tuzane amahera y'agaciro ngaha mu gihugu cy'u Burundi, kuko twe ntawe ujya amahera aribwa n'imbeba. Yego, icyo bikora gusa n'ay'igihugu tuyazanye tuyavuye hari, dufate mvuye muri Canada, none nzanye nk'3000 by'amadolari, none ntaje mu Burundi, none ntisinca nkoresha. Konsomera hanye. Yego. Nuko iterambere naryo nzokuramo niryo mu Burundi. Neza abakunzi b'Agaciro Media, amahoro neza abakunzi b'Akaranga, ndabaramukije. Jewe ku mazina abavyeyi bampaye nitwa Martin Nduhiye. Ego ndafise hari mazina menshi menshi abantu bampamagara, ariko nawe yonyene agize umuntu umwe, ego akaba ari jewe. Voilà. Rero ikibazo nabajijwe ati ngo ingoma ni igihe kuri jewe. Ingoma ni ikintu kinini cyane kuri jewe, kuko aho ndi ubu ni kubera ingoma, nahagezweho kubera, nahashikanywe kubera ingoma. Rero ingoma zatumye njya mu bihugu byinshi bya kure na kure, vyatumye menyana n'abantu bahambaye, hama byatumye ngira umuryango. Rero burya ingoma nawe nyene n'umuryango kuri jewe. Twashatse ko twoja hamwe twebwe bita abakukuruki. Twashatse kuja hamwe kugira ngo turabe ico twokora biciye muri ibi by'akaranga, ngene twokwiteza imbere. Iyo umaze kuba umukukuruki urazi yuko ubuzima bugorana. Ariko ahanini twebwe dushaka yuko tuzohora dufatana, twongera dufashanya, haba mu vyiza no mu bibi, dufatana mu nda. Ico catumye rero dushinga uyu mugwi w'abakukuruke Batimbo Eko. Burundi twazinanye nka bose, kandi twari dusanzwe tuma duserukira igihugu mu bihugu byinshi. Twaciye dusubira rero turegerana, turabikora kandi birashimwa, bajya mu biteramo bikomeye hino mu mahanga. Ikindi cya kabiri, gufashanya kwa nta na hamwe hatagira ingorane, ariko zirabutana. Iyo tuva mu mahanga turarondera tukiruka kandi tukaronka. Ntawe uraragira, ntawe uja kuryama avuga ngo ejo singira uduharage mfungure. Ico co caratorewe inyishu. Iyo rero uraranye inzara mu nda, uzinduka n'inzira. Kandi iryo joro uzinduka udafise umwanya wo kwiyumvira ibindi vy'iruhande, wiyumvira kuja kurondera ico ufungura. Ico rero nico turusha gato, dusumbije gato abari Burundi. Turazi ingorane barimwo, turaganira kenshi, turazi ingorane z'ubukene bafise. Twebwe rero umwanya tukirongo ako kanya ko kwiyumvira abandi, turabatera inzira kandi biraza byinshi. Dushobora gufashanya byinshi, nico gituma twatanguye kubegeranya. Iyo turahana ivyiyumviro, tubona aho umuntu ahera kugira ngo afashe. Na twebwe bafise ico badufasha, baratwibutsa abadukurira muri bake, akanovera baragafise, barakigisha, abandi baracari mu mabare national, baguma bafise ibishasha n'ivya kera barabibizi. Mwebwe nico dukeneye, turababaza bakatubwira, kuko tuba dusubiye ku muzi, tukibuka, bakanatwibutsa ivyo baririmbye kera abubu batacibuka canke batazi, bagasubira bakabitwibutsa, bikatugarukana kuri wa muzi w'umuco w'Uburundi. Ico barakidufasha cyane rwose. Nk'uko ejo nkeneye ikintu kiranga umuco w'ikirundi, umwambaro, umurisho canke iki, ushobora kubikorako, kandi bafise ico bodufasha, kuko baba babizi. Niyo tubwize ati genda urabe ikintu batume iwacu, tumubonye ko ni wakizi umuzi, ushobora kukironka. Turafashanya rero mu bintu nk'ivyo, hanyuma natwe kubera ibyo barimwo n'ivyiyumviro, tubahe ivyiyumviro kugira ngo baje hamwe bashobore gukora ikintu kibateza imbere. Murakoze. Ako motivation bizomarira iki abo bahumure? Objectif principal ni iyi? Kubera ibyo nabanje kuvuga kare, abanyakaranga b'u Burundi turazi ingene babaho. N'abitwa ko bimwe mu gifaransa bavuga ngo professionnel ntibabeshejeho. Akarorero ni muri, ndabivuga hero, ni muri Ballet National. Yego, umuprofessionnel ni ukuvuga umuntu abayeho kubera ico gusa. Ni uko abantu benshi bakoresha iryo jambo mu buryo butari bwo. Iyo uri umuprofessionnel, nico kikubeshejeho, urakizinduka ko kikaguhemba ukwezi, ukabaho kubera icyo. Ariko rero kuba umuprofessionnel mu Burundi w'ingoma canke ibiki, ntabyo mbona. Nico gituma tuzi ingorane barimo. Hariho n'abakukuruka babayeho nabi cane rwose, kuko uhumura nawe utarakukuruka, kuhakukuruka uri ku kazi. Ariko umunyakaranga w'Uburundi yivugiriza ingoma mu Cibitoke, muri Rukinzo, Amagaba canke ibiki, bajya saba professionnel, babikora nka hobby, sivyo bibabeshejeho. Yego, bararonka kandi iruhande hirya y'ejo ko barabikorera mu ngabo, sibyo bimutuma abaho byonyine. Ateza kwiruka ku kazi, ateza kwiruka ku ishuri, ateza kwiruka kurondera ibindi bimubeshaho. Je ndibuka ico gihe nahora ngira ibintu vya karate kuri zone ya Cibitoke. Twari dufise umuntu w'umumaître wacu yitwa Siriake, sinzi ko akiriho namba akiriho, ndamuramukije. Rero ndibuka rero hagati mu ndwi nari mvuye ku ishure nyene, bya bindi umwana yaruhutse après midi, ku mugoroba agiye kugira imyimenyerezo ya karate. Rero uwo munsi je ndagenda kare, kuko ari ukuntu ngoro umugambo bakunda gukinisha ibintu vy'amasinema. Rero kubera twari twagira ibintu vy'amakarate, baratureka tukinjira. Ndavuga reka nje kuraba agasine, donc irya sinema ya nyuma nyene ava yuko dutangura karate. Nshitseyo nsanga ndiko ndajayo, nsanga nciye ku ngoro y'umugambwe, kuko niyo nategerezwa guca iminsi yose. Hama ndasanga umuhungu umwe yari yasohoye ingoma wenyine, ariko aradodagura n'utundi twana tumufasha. Rero ndaca ngaho ndiko ndadusamarira, nca mbona uyu muhungu yitwa Bagenzi Gerard, ndamuramukije. Hama aca arambwira ngo urashobora kumfasha ngaha gukokera. Jewe nja mu byo kumufasha gukokera ingoma. Muri uwo mwanya abandi bariko baraza babimenyereye, numva baraje ngo uyu muhungu waje ngo nuwahe, ngo aravuza, azi kuvuza ingoma, avuza ingoma, akokera ingoma nka Pencho. Kuva ubwo batanguye kunyita Pencho, ngo nyene mvuze ingoma. Rero sinabaye nkijya muri karate, nace nguma ngaho. Numva barambagije ngo uje uzogaruka, ngo uje uzogaruka mu myimenyerezo. None birashoboka? Ngo yego, ngo uzogaruke. Kuva ubwo natanguriye ngaho, hari mu 92. Hama ndavuza ingoma. Muri icyo gihe abavyeyi sinababwira ko ndiko ndavuza ingoma, ntabasezera ko ngiye muri karate, ariko nagenda mu bintu vy'ingoma. Tugende kunguranya ivyiyumviro. Turaba utwo dukora, tugakorera hamwe. Tumaze gutambira, kugira umugwi, tugatambira hamwe, kuraba n'akandi kantu tuvuga tuti erega gahaye nitwamara kuja hamwe soza turaronka ibiraka. Kanya kanoti twarose, umuntu arashobora kuvuga ati bo tuje kudandaza, akarorero ivyema, ibitumbura. Utwo duhera uradushira, uturose tuzodushira ngaho. Oye, umwe mwene wacu muri twebwe agwaye, akaronka basi n'uwo muti. Numva barambwiye ati wowe watowe mu bantu bazoja guserukira igihugu hanze. Jewe umwana? Yego. Rero ico gihe ndibuka yuko uwadutwara ico muri iyo myaka yari umushinga ntaye yitwa Simeo Ngendabanye. Kwa Simeo arambwira ati rero we duhegeye amarépétitions turagenda iwanyu kugira ndababwire baguhe uruhusha rwo kuja hanze. Bigashitse imuhira, papa aratangara ati bwabo nuravuza ingoma, wowe uva ngaha tuzi ko ugiye muri karate, kumbe ugiye mu bintu vy'ingoma. Basi rero nagize amahirwe nyene, urazi abavyeyi ba kera vyari bigoye, ati none wowe izo ngoma ushaka kuvuza, wowe amashure zizotumuheba amashure, ibiki n'ibiki. Kuko je nabwiye ko mu mashure nzoyabandanya. Yego, ariko rero ararusinya. Niho mu 93 natangiye tournée yanje ya mbere, niyo yagiye i Burayi. Iya kabiri nayigiye mu 94, aho onye murazi ko hari mu magume, kandi n'abavuzi ingoma benshi b'iwacu bari bamaze gutakara, benshi barahunze. Hanyuma tuca umushefu araho aca arazana abaruguru, tuja hamwe abo mu Gishora, tuca tugira iyo tournée. Iyo tournée twayigiriye mu Budagi no mu Faransa, ahantu hitwa Martigues, ahantu hitwa Confora. Mu Budagi twazigira ahantu hitwa za Bonn n'ahandi. Rero niyo tournée yanje nagize muri iyo myaka nkitangura ingoma. Ati rero mu Budagi ingoma bazibona gute? Ingoma mu Budagi ni ikintu gihambaye, abantu baragikunda. Turaja mu biteramo by'Abarundi, turaja mu biteramo vy'Abadagi, ari ibintu vyita Stadtfest. Stadtfest ni umunsi mukuru wa ville. Rero ama ville yose, chaque ville organiza umunsi mukuru waho. Rero usanga turi mu butumire bwinshi bwinshi butandukanye. Ni ukuvuga yuko kenshi baravuga ati ingoma nizo zigira ouverture y'ibirori, ugaca usanga tugiye kugurura ibirori, maire de la ville ari ngaho cyangwa umukuru kanaka ari ngaho. Rero urumva ko zikomeye. Si mu Budagi gusa, turaja hanze, turaja za z'Umufaransa, za plutôt muri Hollande, muri Espagne, Autriche si cyane, kera twaraje cyane ariko ubu si cyane, mu Busuwisi turatwamayo. Ego, nuko ingoma rero zituma tuguma tuserukira igihugu. Je ndibuka ari umu ambassadeur ari aho, twahuriye mu birori, abantu badusamariye cyane. Ngiye kumuramutsa ndamubwira: "Nyakubahwa, amakuru meza, nyakubahwa ambassadeur." Arambwira ati: "Ambassadeur, abambasaderi ni mwebwe, murabona ingene abantu babasamariye ngaha hanyu, ngo jewe ambassadeur sinshobora gukoranya aba bantu bene aba, ariko mwe murabishoboye." Ndi mu bantu bafunze ico kintu cyitwa Batimbo Eco. Eco ni ijwi rishika kure. Rero twaragize icyo tumaze, twaragerageze kugira turabe ngo twiyunga abakera, abari Burundi n'abari hanze, kugira tube turabonana bishobotse n'uwo murisho tuwuvuze. Mboneyeho akanya ko gushimira abantu bose twe na Martin twateye akamo. Tumaze kwiyumvira neza ico gikorwa, turahamagara abandi ba artiste, baratwumva kandi baradutahura, baranabishima, mbere baca barabishigikira. Aha rero nagomba nsubire gushimira George Berlin, Albert Fulgence Elias wa Kunata Keke muri Amerika, Mutama Kiro Kiro muzi wa kera yari umu batteur, ubu aba mu Bubirigi, akaba yavugirije abata percussion ba Canju le batteur muri ballet n'abandi ba n'ayandi ma groupe yose azwi hiyo. Baravyitavye, barabifasha. Ivyo rero mubonye harimo ukuboko kwabo kandi gukomeye, tukaba tubasubiye kubashimira cyane rwose. N'ejo bazosubira bita umugambi nk'uyo kuri porogaramu twateguye. Murakoze.